Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Программа дӀахьор со ва, БӀархой Жовхар. Кхоанен уйлаш вайна дагайоахкаш вай декхарийла да къаман селхане мишта хиннай тахка. Тешало, из никъ вай хоржий харцача наькъаца ца довлаш дӀадахар. ГӀалгӀай къам даим белгалдолаш хьаденад кхыча къамаех, дегӀах синах доахкача эздийча гӀулакхаех, воккхагӀа зӀамагӀа лархӀар. Эхь-бехк хиларца, иштта Ӏилманхоша хьаяхачох, гӀалгӀай къам къаьнагӀа долчарех цаӀ да вай Ӏадаташцара бехказло гӀулакх цӀий-цӀийна да вай. ХӀара дошо гӀоз укхаза бе оттадаь жовхӀар санна вайга товжача Ӏадаташа дукхагӀа мел леладу хозагӀа да. Иштта боккхийча наха вай хьабелгалдоах, мишта леладе деза Ӏадат, мишта хила веза гӀалгӀа. Цар хьехамаш вайна массаза а лакхача мехе да. ДугӀа тӀадувхаш да барзкъа, тӀадувхаш я форма. Вайнаьха, кагийча наьха, вай гӀалгӀай ший белгала хулар. Мишта хулар? ХӀанз мо хача барзкъаш пхьарсаш а дерзана, юкъ яьста зӀамсаг хилацар. Юкъ яьста волаш вола саг дигаларацар зӀамсаг, да, юкъ яьста хьа, эй, ана саг венавий? Саг дӀааравоал, фусам-да вале, зӀамсаг вале, зӀамсаг тем более. ДӀаараваьлча, юкъ яьста из хуле, ши ког берзана араэккхаш хул, нийслу цхьавар, ши маьча юхьа а еле. Из кхыча къаман хӀамаш леладеш хӀамаш да, вай къаманна товш хӀама хиннадац. Ши маьча юхьа яьлча саг аравоалаш хиннавац. Кога носки йоацаш а, когаш берзана а аравоалаш хиннавац саг, хӀанз тӀехьарча хана доладаьнна хӀамаш да уж. ДӀа ший хаьннара ваьнна уллаш телевизорга хьежаш вагӀача тайпара, хаьннара ваьнна уллача тайпара когаш берзана араэккха саг. Из вӀалла доагӀаш хиннадац. Аравоалаш вола саг керта хӀама йоацаш, эзза дегӀа хӀама тӀайийха, дегӀ дерзана доацаш аравоалаш хиннав. ХӀанз Ӏомадаь хӀамаш из харцахьа да. ДӀааравоалаш хинна керта хӀама хила а еза маӀача сага. ДӀа спортивни хачеш яхар ма йий вайна барзкъаш, хӀа, доладенна. Вай гӀалгӀай къаман, вай гӀалгӀай цхьаккха оагӀорахьа товш болх бац. Эзза юкъ дӀайихка хулар цу хана, тӀехкараш хулар, хӀанз тӀехкараш еце а, Даьла къахетама, формаш, ший вайнаьха бусалба Ӏаьдала лаьрхӀа яь формаш ма йий вай, кочхачий. Из барзкъа тӀадийхача мегаш да. ХӀанзара заман иштта дий хьона из хетталу, шеко я, цхьабакъда дунен паргӀато яржай дукха кердараш юкъедаларца. Иштта интернета кхувш йоагӀаш тӀехьен масал хинна дӀаэттай. Цу чу наггахьа мара саг хургвац зӀамагӀчарна юкъе ца вагӀаш. ДукхагӀча даькъе интернета чура хьаийду вай тӀехьарча хана дар а, доацар а, тов доацар а. Масала, воаш тӀабугӀа гӀирс а, иштта интернет гойт, вайна юкъе из товш беце а, хоза хет вайна кхыча къаман наха хӀамаш хьаийде. Бакъда, бакъдац ца ховш, тахка доаца хӀамаш хьаийду вай цу интернете. Из геттара воаш бакъдолаш санна хеташ, нахага из дӀа-хьадийце, цох цатоам бола моттигаш а нийслу. Тахан дукха хӀама да вайна интернетаца хоттаденна. Вай дукха бахацача, молодёжь бахацача, боккхагӀбараш бахацача, тахан хӀанз интернета чу вагӀац аьнна, вагӀац аьнна хургволаш саг вий хьо аьнна хеташ хул цкъаза. ДӀа мел аьнна хӀама ховш хул интернета чура, назначени яле, саг дӀаваккхар дале, саг айвар дале, дукха хӀама интернета чура хьаэцаш да вай. Тахан дукха хӀама да цу юкъе, цхьацца спекуляцеш я цу юкъе йоахкаш, цхьацца недостоверный информаци чутувсаш, цхьацца вола саг бӀехве аьнна оалаш дар да. Из мо долаш дола хӀамаш вай хьа ца ийдаре бакъахьа дар. Даже если из мо долаш дола хӀама дале а тӀехьа, из общественное порицание яхаш хӀама хила еза в любом случае. Но ца даьнна дале, из ше оалаш долаш дола хӀама ший вай гӀалгӀай эзделца, вай гӀалгӀай гӀулакхаца хоттаденна хила дезаш да из. ФуннагӀа хьа дагадеха мел долаш дола хӀама интернета чу Ӏочуяздар харцахьа да. Дукха хӀама да, валла башха доацаш, ший бӀаргагуш ма чу аьнна хеташ, дукха хӀама Ӏочуяздеш хул цу чу, дукха хӀама ший дезар, ца дезар леладеш моттигаш я цига чу. Бакъдар аьлча, вай гӀалгӀай дукха хана денз вай овла хьабоагӀаш да, вай тӀадувхар хоза ма хиннад вай, вай оалаш дола дош хоза ма хиннад вай, вай боккхагӀчар дувцаш долаш дола хӀама хьаладийхачул тӀехьагӀа, вай кагийчар из хӀама хьаийцачул тӀехьагӀа, ший хила дезача беса, ший бусалба саг хила везача беса, ший эзза, ший визза саг хила везача беса, тӀадувхар, оалар деррига хӀама долаш, иззал дика беркате дика къам да вай. Таханарча дийнахьа вай доаде йиш йолаш дац уж хӀамаш. Таханарча дийнахьа вай тахка дезаш да из, таханарча дийнахьа вай леладе дезаш да уж хӀамаш, вай кагийчар особенно къаьстта леладе дезаш да из, къонахчарна дӀахо даккха дезаш да. ТӀадувхаш долаш дола хӀама наха хьалхашка, ший цӀагӀарчарна хьалхашка, ший нормаш я-кх вай латташ, хьалха денз хьайоагӀаш да, со геттара тӀаийза хӀамаш, со геттара таьӀа йолаш хӀамаш йоацаш, хьалха кхычар лела ма йой яхаш, вайна мегаш йоацаш цхьацца хӀама да вайна, вай къаман юкъе товргйоацаш йола хӀама, вайна ха а хов уж, малагӀа яр тӀаийхача мегаргйолаш, малагӀа яр тӀаийхача мегаргьяц, вайна хов из, хӀаранена ший-шийга дӀахаттача, моллагӀа саго жоп лургдолаш хаттар да из. Но къаьстта ята, ший-ший сона иштта хоза хеттар, сона иштта мегаш, сона иштта бакъахьа хеттар яхаш, ший-ший иштта лелаеш, гӀирс хоза иштта лела ца беш а моттигаш я. Но уж боккхагӀчар, цу цӀагӀарчар дӀахьалха доаккхаш из моттиг, хьанийсача, юхе лелачар, уллув лелачар дӀа а оалаш, хӀама из моттиг хьатоайча бакъахьа йолаш дар. Ший тӀадувхар а хоза, ший гӀалгӀашта вай доагӀаш бес вайна леладича вай беркате хургда из, къаьстта дукхагӀа мел йолаш вай, мел йолаш вопросаш цӀагӀара йоагӀаш я. Даьзи нанази дӀахьалха даккха дезаш дола хӀамаш да уж. Интернета чу вай яздеш дола хӀама, аракъе вай леладеш дола хӀама, тӀадувхар, наха юкъе оалаш дола дош, хоза йистхилар хургдолаш, визза хургволаш, хоза волаш, нийса волаш, бакъахьа волаш хила тахан дар долча хила деза хала да из, леладе хала да. Хьай безам болаш бес, сона иштта бакъахьа хеттар, сона иштта аттагӀа хеттар яхаш лелаш, башха доацаш лела тахан аттагӀа да. Но аттагӀа дар яхаш вай лелача доалаш дац из тахан, аттагӀа дукха хӀама дий, леладича, ца леладича. Но цудухьа вай боккхагӀчар, вай Ӏаламнах ба вай хьахьалдоаккхаш деррига хӀама. Из моттиг боккхагӀчареи зӀамагӀчареи из моттиг къоастае йиш йолаш яц, шоайла из взаимосвязь оал цох, юха йиш йолаш яц. БоккхагӀчар хьахьалдаха деза нийса дола хӀама, къонахчар хьаэца деза из хӀама. ТӀадувхарца дале, оаларца дале, кхыдар хӀама дале из. Хьисап нагахьа санна дувцадоахке, хӀама кхетаде деза вай. ХӀара хӀаман ший ха я. Хьалхарча хана лоам дахача хана вай тӀадувхар мишта хиннад, вай хоза илтӀарки йора, кхыдар хӀамаш шинка хьежжа хиннад. Тахан ха хувцандаь йиш. Тахан вай деррига къам дунен гуш да. Гуш хилара цунца Ӏомаде оамал я из, мишта дац хьога. Дунен оамал я-кх из. Царга хьисап хьайса да, тахан коч я из, пиджак я из, галстук, кхыдар, дукха хӀама доаца да. Вай Инстаграма чу хьайоах тӀа хӀамаш низ болаш дац. ХӀана аьлча вай тӀадувхар хьаийцача хӀама вай дукха арахьа баха дийша кӀаьнгаш. Вай вежарий дукха арахьа дийша бах. ТӀадувхар хӀама цига цӀагӀа хьожадац. Цига бӀаргадайна, цига леладаь, цига мишта леладу ховш, хозагӀийта хьадийна да вай из. Тахан хьацӀа ма динге хьай, вайна из хоза хет царгара. Вай дехьа доажа из. Тахан вай Даьла къахетамца иштта ирча да хьисап дац вай. ТӀадувхар хоза да вай чӀоагӀа. Тахан наггахьа вац вай хоза белгалвоалаш, гучча хьа мо хӀама тӀа аравоалаш. Из наггахьа вац вац. Из дукха гац Даьла къахетамца. Тахан тӀадувхар хоза да вай. Холаш хилча тахан хьалха тӀадехар леладе аьттув бац вай. Из ховш да вайна. Из хьадахьаш хуле, хӀара къаман воккхача саго барт баь, массане барт баь, хьаоттаеш из хӀама йоах. Из хургдоацаш хилча, тахан хьежжа ханага ший эздел хӀама коч яр, даьх пешта кухт яр. ТӀатаӀа хургйоацаш, хӀа, дегӀ, мишта дац из, дегӀ хьисап дий, да, дегӀ сото, из гуш хургдоацаш. НабархӀа иштта, сий долаш саг варгдолаш, бусалба динца варгдолаш, гӀалгӀа варгдолаш, хоза иштта бархӀажаца юхье лелаш хила веза саг. Машенаш дукха хьаяржай вай мехка. Цунга хьежжа наькъаш тӀа хатараш а кӀезига нийслац. Цхьабакъда, наькъаш тӀа оттадаь Ӏаьдала низам лорадеш хилча, вай воша кӀезига дукха лоралуш хилча, хатар нийслой а, кхы доккха зе ца де тарлу. Вай деррига къам бусалба хиларга хьежжа, Ӏаьдала низам лораде а, бусалба дина декхарийла оттаду вай. Ала доагӀа, хана зӀамига бале а, дешна ноанош дезалхо машен тӀа тӀатхов. Цул совгӀа, яхьаш оттаеш а моттигаш кӀезига хилац наькъаш тӀа. Иштта шийга дӀаводаш вола маьрша сага а зе ду цу наха. Машенаш кхестар массанахьа Ӏомабараш бац, боккхагӀбараш ба вай. БоккхагӀа мишта да, 25 шу даьнна, 20 шу даьнна, са вай ханаш хинна ба уж. Тахан цар кхестар кхосте цийзаг ца ховш бац уж. Уж правилаш ца ховш бац уж. ХӀаьта къона хилар хьайна хӀама хой хьона, хӀара сага низ чӀоагӀа бий, хӀама машен. Безам хул цунна кхосте. Безам хул кхосте, безам хул гешт тох, безам хул дерзош бес сонтал, курал хьавакх безам хул. Из харц да. Вай къаман оагӀув оттае харц да из, бусалба динга тешаме харц да из. ХӀаьта из деррига ховш харцо хьаю вай. Тахан нийса яхаш, тахан зӀамига вар хоаве йиш яц машен тӀа. ХӀана аьлча зӀамига вар хьакхашта ваьккхача, воккхача ха ма вахаргва из. Но хила цхьацца моттигаш я, даь цаӀ мара воацаш, о да могаш вола ца хилара, укх Ӏомаве йиш хул цунна. ХӀана аьлча уллув лелаш ва массанахьа веза-веза ва, 15 даьлча, 16 даьлча Ӏохов машен тӀа. Цхьан бехк баккха сулахуц, хӀана аьлча дӀа хӀама дац цу дашта. Ӏа веш дӀахо совгӀатал ахча хилара е машен хилара ховш бар харц да. Сона хет из харц долаш иштта. Тахан нагахьа санна, иштта машен кхоссадаь, хьона дом баьккха, хьона цо зе дича, тахан со зӀамсаг ва, гӀалгӀа зӀамсаг ва со. Сона хьалхашка дом баьккха, вахаш дом хьатӀаэцача со, са а дассе, са а юхье, из ма къонах ва со, се хӀама лорадеш ва со. АрваьккхагӀа веза човхаваргва, дӀакхетта, ала хоза а да, ца кхетта човхаваргва. Иштта хӀара саг долаш да вай къаман. Нагахьа санна да хьакхача вена, хоза вена, хьо фу де вена, со ва хӀама ала оттаеза. Воккхача хьавале, сатоха да, хӀама дац духьал. ХӀана аьлча, хьа сий доаладар ма хӀама хургдац. Иштта хӀама да-кх из. Хьалха хӀанз мо паргӀатонаш хиннаяц, говрашца гӀаш дӀа-хьа ухаш лийннад нах. Иштта хӀанз тӀехьарча хана машенаш яьннай, цхьабакъда кегийча наха машенаш сиха хехка моттигаш нийслу вайцига. Кегийча наха машенаш сиха хехка моттиг нийсъелча, хьалха дӀатӀаваха цу воккхача саго шийга бехк баьккхача, чуводе цӀена а эхь хулаш моттигаш хиннай. ХӀаьта хӀанз бехк баьккхачул тӀехьагӀа юхалувш а цу воккхача сага раьза воацаш моттигаш кӀезига нийслац вайцига. Цу гӀулакха а дай-ноаной хьатӀабаьхке цу боккхийча наха хаттар хул, тхога хьааргдар аьле. ХӀаьта боккхийча наха вӀаштӀехьадоалаш дӀанахьарг ухаш, царга хӀара дезалхочун даьга-наьнага а иштта хоам бе дезалхо харцваларга хиларга хьежжа. Цудухьа кегийча наха кхетаде деза, вай даьша леладер малагӀа Ӏадаташ да, малагӀа хоза гӀулакхаш да. Цу хоза гӀулакхашта, цу Ӏадаташта хир ца долаш дӀадаха деза вай. Къахьега деза аьнна хет сона вай массанена, вай нийсача оагӀорахьа дӀадолалуш. Йолаш я уж моттигаш, тхачара де йиш йолаш дац из, тха укхо тхачо хьааьнна даларе, бакъахьа даре, иштта моттигаш я, но из хӀама Ӏа цӀагӀарчарга дӀааьнначул тӀехьагӀа нийсде долаш нах ба. Из хьатоаде долаш, из ха ца ховш, действительно, ха ца ховш нах ба вайна. Но болаш ба цхьаькхаш, из хӀама леладелга ховш а я, ята шоай бакъве аьнна, шийна кӀезига, шийна бакъахьа хеташ хургда-кх цунна ший момент. Оалаш да, сога хьааьнна даларе, оаха дӀанийсдергдар, ер тха саг ва, тха сагаца шун бала бац. Тхоай саг оаха ховш нийсваргва оаха яхаш, иштта моттигаш йолаш я. ХӀаране ший-ший цӀагӀа дӀахьалхадоаккхаре бакъахьа дар аьнна хет сона. Опять же, всё во многом, всё утекается в семьи. Все наши социальные действия, всё, что мы делаем, вай деш долаш дола хӀама цӀагӀара доагӀаш да. ДукхагӀа мел долаш дола хӀама цӀагӀара доагӀаш да. Оал вай, арара хьаийцад новкъостий иштта ба, хьалхардар да аьнна. Но ята хӀара саго, родителаша внимание уделять дой ший берашта, ала дезаш дола хӀама дӀаоале, дӀахьалха дезаш дола хӀама дӀахьалхадоаккхе. Кхет цо болх боккха дукха нах, кхоачашбеш хул, вӀаштӀехьа ший берашка хьажа, из хӀама царна дӀахьалхадаккха кхоачашбеш, вӀаштӀехьа доацаш а хул. Но хӀаьта а сайре йоагӀа, бийса йоагӀа, шоай нах мича ба ха дезар. Ший цӀагӀа нах, цӀагӀа Ӏоховш бе, шоай дӀахьалхадоаккхаш царна нийсдар, хозагӀа дола гӀулакх. Вайна тахан а, кхоана а вайна накъадаргдолаш дола гӀулакх дӀахьалхадоаккхаре, родителаша, дас-нанас дӀахьалхадоаккхаре, даь-вежараша дӀахьалхадоаккхаре. Тахан цхьаццабараш ба вайна, из ший дас-нанас яхар хьа ца эцаш ба. Но ята да-нана юхабалийта йолаш бац цу гӀулакха. ГӀар хьаэца цӀагӀара лам духац яхаш дола къамаьл дукха нийса дацар из. Эггара чӀоагӀа беро хьаэца долаш дола къамаьл ший даьгара-наьнагара эцаргда цо. Наьха сагагара, Ӏа тӀехьа воалла сагагара, арара сагагара эцалехьа, ший даьгара-наьнагара эцаргда цо. В первую очередь, хӀана аьлча, эрсий аьлча, авторитеташ, любой сага, сона хетар, авторитет ший да-нана ва, в первую очередь. ЗӀамига кхориг долаш, зӀамига бер хьадоагӀача хана денз царна. ТӀаккха зӀамига волча хана Ӏа заложить даь долаш дола хӀама цо воккха хилча хьона хьадахьаргда. Вай оалаш да-кх из, эрсий аьлча, хӀанз, ну, гӀалгӀай аьлча, да аз из, зӀамига волча хана Ӏа бера Ӏочуделла долаш дола хӀама кхера тӀа яздаьш санна да хьона, воккха хилча Ӏа цунга дӀадувцар ха тӀа яздаь санна да хьона из. Иштта долаш да из хӀама. Цудухьа дукха внимание уделять де деза. Тахан молодёжа эшаш дукха хӀама дацар вай внимание миссел. Эггара чӀоагӀа внимание еза цунна. Да, рузкъа эшаш да, гӀирс эшаш ба, кхыдар-кхыдар. Но дӀахьалхадаха деза, деррига хӀама дӀахьалхадаха деза. Хьал ер иштта дича нийса хургдар шоана, ер иштта дича нийса хургдар шоана. Но цхьаькха да, ший дӀахьалхадоаккхаш волча саго ший леладора бакъахьа дар из хӀама. ХӀана аьлча, хьогара цо из беркат хьаэца долаш, харц наькъа тӀа варгвоацаш, из деррига хӀама даьгара-наьнагара, из хьаоалаш дола хӀамагара, из хьаоалаш вола саг вий, из дикадар хьаоалаш. Цо ший леладора бакъахьа дар из. Вай хӀанз латтараш хила ханаш я, тиша хила долаш доккха зе кхийттад вай къама, корта бохабеш молхаш юкъе яларца. Дай-ноаной фийла хила беза шоай дезалхочоа, мичахьа лела, хӀанз дӀаветталу хьажа. Цу лирикера хулаш долаш дола хӀама. Тахан по неподтверждённым данным оал цунах, 100 саг гарга кхоачаш, вай мехка операцеш яь нах ба шоана. Кхыча мехка дӀаухаш, Черсий мехка дӀаухаш, Эрий мехка дӀаухаш, Ставрополь дӀаухаш, операцеш яь шоана кегийча наха. Уж лирика мел бахьан долаш. Цун шийна операци езе, шийна фу де дезе ховш хилац шоана из лирика мел лелаш вола саг, цо Лора дӀатӀаваха обратиться даллалца. Цун шийна фу даьд хилац. Цу лорас селхан Самарда къамаьл даьд аз, да, муста вайга дувцаш ваьлар со из. Ставрополе цхьан лорас йоах, иштта моттиг нийсъеннай са йоах, именно шун къаман юкъе кегий нах хьабаьха, уж операцеш еш. Царна фу хул царна цул тӀехьа аьннача тӀехьа, кхо шу даьннача тӀехьа, диъ шу даьннача тӀехьа, диъ шу гар дӀакхоачача хана сага женский гормонаш вырабатывать йолаш йоах. ТӀаккха вай къама цул хала долаш дола хӀама тӀакхоачаргдац шоана. Валлахьи, вежарий, доккха хӀама да шоана из, доккха хӀама да шоана из. Цул хала долаш дола хӀама тӀакхоачаргдац шоана, цӀий Ӏомехкаргда шоана вайна юкъе. Цу лирика тӀагӀолла дани, дукха мах ба шоана из, хьажал, вайна юкъе тахан хӀара вар, хӀара вар мотт хьанна доагӀаш да къамаьл, хӀаранена чун доагӀаш да къамаьл. Из лирика мелаш дукха ба шоана, къаьстта дукха ба шоана, спортсменаш болаш дукха ба шоана. Маьждиге ухтхо яхаш дукха ба шоана, зерате ухтхо яхаш ба шоана, вай хӀанз аьлча, вай саг бӀехве даккхац шоана вай. Болаш бола нах вайна юкъера из фитна дӀадоаржа доацаш, фитна дӀадоаккха доацаш, цудухьа кегийча нахага цудухьа дӀаяхаш да аз, хьажал. Вайна юкъера из фитна вай дӀа ца доаккхе, хьалха да боккхий нах вай, уж паччахьа бакийжа бац шоана, уж юртдаьна бакийжа бац шоана, уж имама бакийжа бац шоана, вай оал, уж хьалха дӀабаха боккхий нах бар аьнна. Цар уж мо йолаш йола мероприятеш еча хана, уж боккхий нах бий вай хиннаш бар, 20 шу даьнна, 30 шу даьнна мара хиннабац, шоай юкъе зулам даьржача тӀехьа, зулам ховш дӀанаьргвахе, хьанарг е хьо зулам леладеш ва, е хьа воӀ зулам леладеш ва, ер Ӏа тхоцани, хьо тхоцани юрта дакъа луш вахаргвац аьле, дӀаяхац цар. Уж-м тахан, товр аз алар ма аллара, сел хьажа доагӀаш багӀаш ба, тха шоай баларга сатувсаш. Даьла хьоахавеш, вайга хьабан бехаш вай мохк. Дог гӀоздоалаш хӀама да-кх, тӀехьарча хана вай мехка арабаьннаб къаман дог ловш бола кегий нах. Корта болаш йола молхаш дӀайоахаш а, иштта уж йохкаш бола нах юхасовцабеш а. Кхы а вай мехкахошка кхайкарал дар ловра сона, цу мо йолча наха новкъарло ца еш хилар. Бакъдар аьлча, «Антилирика» яхаш организаци йолаш я, цар болх дукха бу. Сона сайна бовз цу юкъера нах. Бакъдар аьлча, цар леладеш долаш дола хӀама харц да яхар харцахьа хет сона. ХӀана аьлча, вай къаман лелабеш ба уж нах, вай къаман хӀама тоаладар хьо аьнна, цхьа уйла-нигат долаш, цхьа цӀена уйла-нигат долаш бохкаш нах ба уж. Шоай дӀа саготале, иштта ха йоацаш лелаш бац, шоай цхьацца гӀулакхаш кӀал а отташ, шоай кхычахьа баха безаш, хьай балха баха безе, кхыдар дале, кхыдар дале, шоай цхьацца хӀамаш кӀал а отташ, е къам шоай дукха дезара лелаш нах ба уж. ТӀаккха цар беш бола никъ, цар беш бола болх, боккха объёмный болх ба из, наха цар беш бола болх хала ба, нах разный ба, тайп-тайпара ба, хӀаране цхьацца волчо кхетаду шийга дӀаяхар, цхьацца вар юхавоал, цхьацца вар валац. ТӀаккха из, цу организацес беш бола болх вайна массанена пайдане болаш ба аьнна хет сона из. Шоай болх дӀахо дӀабахьа, Дала ший аьттув боаккхалба цар, дика хӀама хьадеш мел волаш вола саг укх мехка, укх вай къаман юкъе, кхыча къаман наха юкъера уж бале, вайна пайдане долаш, вайна тӀехьа накъадаргдолаш, хьадаргдолаш уж бале, Дала ший аьттув боаккхалба массанена. Дешхьадий сийлахь гӀулакхаш, хоза Ӏадаташ лелаш дӀахо дӀадахьа Дала аьттув боаккхалба вай. Программа дӀаяхьар со вар, Бархой Жовхар. Ӏадика хийла.